係，我喺呢條片入面將會講下點樣整個 icon 去開 Python idle。呢招可以應用到開其他 Python 嘅 app 去邊。開始之前，我哋睇下正常開 idle 或者任何 Python app 嘅程序。揀 Python idle，which is 呢個。首先去個虛擬環境 Virtual Environment 嘅 directory， 我嚟講就係 My Trade Scripts folder。然之後你喺 Scripts folder 入面 activate， 跟住喺 Virtual Environment run python-m idlelib idlelib.idle。OK， 咁我哋整個 batch file， 求其開個 text file。喺 Win10 我就咁用 Notepad。用乜 up to 你冇所謂。呢度我打 echo off，OK， 然後 cmd/k 再 double quote， 做第一行先。咁我打 cd-d， 然後去你個 virtual environment， 咁我就係 D drive， 所以打 D drive trade scripts。等我 drag 過去左邊，好，跟住 scripts， 然後 and 去下行打 activate， 去下行就咁打 python-m idlelib.idle， 等我再 drag 過少少，整大啲，好。跟住 run， 等我 save 佢，去 file save as Ctrl Shift S， 然後 save as。通常我就咁擺喺 D drive 或者是但一個 drive， 咁我叫佢 test button， 記得 save 個 type 係 all files， 然後返去 file name。打 .bat，OK， 撳 save， 然後 close 晒所有嘢。等我試下個 button，scroll 落去，呢度有個 batch file 係咪？你見到有個細轉盤，呢個 double click 佢，好快就 K 呢度。咁可以開始打 code， 唔 sure 我有冇裝 numpy。Oops，OK， 出咗去先，就咁喺 command prompt 打 exit。OK， 咁就出咗去，好快。嗱，個 button 就整咗。Let's say 我哋想喺個 button 喺 desktop， 好似片頭咁，我哋可以 mouse 求其指去一個位 ，right click new， 然後 create 個 shortcut， 咁你就會見到個 window 要你指去你個 button， 就咁撳 browse， 指去你 save 個 button 嘅 directory。Your batch file which is 係呢個 test button， click OK。咁你而家咧就指咗去個 button， 跟住撳，我就咁叫佢 test button 啦，或者叫是但一個名，隨你鍾意。然之後 click finish， 咁你依家就整咗個 button 係咪？求其就咁 click 佢，你仲係出呢個係咪？等我 exit，OK，quit 所有嘢。OK，let's say 你想改個 button 嘅 icon， 你就等我開，然後求其
整細佢，然之後整你個整黑佢。OK， 隨便點整個 button， 等我快去片先。OK， save as file save as other format。唔 sure 可唔可以直接用個 icon？ 唔緊要，照去呢度，等我 OK 就咁叫佢 icon， 然後 save as type， 24bit 叫佢 dot icon save， 睇下 work 唔 work。 OK close， 依家應該有個 icon dot icon right click 佢 image properties 就見到個 type 係 dot icon。 OK 返去我哋個 shortcut button right click 佢去 properties， 然之後轉 icon contains， 唔緊要，照去會彈 default store icon 嘅 folder which is 你個 system files， 只去擺 icon dot icon file 嗰個 folder， 好似掂，就咁 click open， 揀呢個 OK， 再 apply OK， 咁依家呢度就有個 button OK 掂 click 個 button， 應該有 idle 掂。如果你想 OK， 咁你可以用返呢招去開其他 Python 嘅 application。咁希望幫到你加快個寫 code 流程。再見，拜。